L'événement est historique. Sous les voûtes de l'abbaye de Westminster à Londres, devant 2000 invités prestigieux triés sur le volet, Charles III et Camilla seront couronnés, 70 ans après Élisabeth II. Des milliers de personnes à travers le monde devraient suivre la cérémonie qui aura lieu le 6 mai prochain. Dans le but de célébrer l'événement en grande pompe, un concert au château de Windsor est organisé le lendemain. La liste des stars présentes n'a pas encore été dévoilée. Et pour cause, les refus des artistes de se produire sur scènes en chaîne et menacent de gâcher la fête. Harry Styles, Elton John ou encore les Spice Girls auraient été approchés. Mais tous ont des agendas trop chargés pour prévoir une apparition au concert du couronnement de Charles III. De quoi inquiéter les organisateurs. D'autant plus qu'ils n'ont pas été les seuls à décliner la proposition. Adele, Robbie Williams et Ed Sheeran auraient également snobé l'événement. À Buckingham Palace, on s'efforce de garder son calme mais si est-il un peu la panique. Si est-il une course contre la montre pour les organisateurs qui travaillent d'arrache-pied à mettre en place une programmation attirante après toute une série de revers confie une source. Dernier coup dur à encaisser, le refus de la chanteuse australienne Kylie Minogue. Rétro 2022, Charles III, revivait les temps forts de l'année du nouveau roi. Ces stars qui ont confirmé leur présence au concert du couronnement, heureusement, tous n'ont pas refusé de célébrer l'événement historique. Le boys band de Take That aurait gardé la date du 7 mai libre dans sa tournée, et sera la tête d'affiche de l'événement. Lionel Richie a confirmé sa présence ainsi qu'Andrew Lloyd Webber. D'autres artistes devraient être annoncés dans les prochains jours. Le concert du jubilé de platine d'Elizabeth II en juin 2022 avait réuni Diana Ross, Elton John, Alicia Keys, Duran Duran, Nile Rodgers ou encore Queen. Difficile de faire plus belle affiche. Mais Buckingham Palace n'a pas encore dit son dernier mot. Crédit Photo, Agence.